tere! Täna on mul puhastuse teine ettevalmistav päev. Minul on rasked juba need esimesed ettevalmistavad päevad. Või no see peaks nagu olema lihtne, et lihtsalt ei söö magusat ja igasuguseid nisutooteid ja nagu rämpsu. Aga samas siis ma midagi juba nagu võtan nagu vähemaks ja samas ma ei lähe täiega ja siis on siuke... No tegelikult on päris okei. Lihtsalt eile, ma alati nagu iga päev, ma tean seda ka puhastusega ja üldse dieediga õhtud omata kõige raskemad, et hommikul kõik väga hästi, aga kui kell hakkab 5 või seal 6 lähenema, siis läheb nagu raskeks ja tekib selline nagu kartus või see nagu mingi üksilduse tunne või et ma olen ju kogu aeg söönud, et miks ma siis nüüd ei või süüa ja nagu see toit nagu on alati selline ju nagu selline pehme kalli või siuke, mis on nagu abiks või kuidagi, jah. Sa saad mulle mida aidata korraks? Ma pole mingi see õige number. Või kuidagi see toit nagu seondub selle turvatundega. Ja siis, juba eile, kuigi veel mitte midagi ei olnud, on juba see, et ma olen ju kogu aeg söönud, et miks ma siis nüüd ei või süüa või nagu täiesti, kuidagi nagu aju hakkab midagi muud nagu siin jutustama või kuidagi täiesti imelik, aga see ongi huvitav ja see ja seda ma arvan, et võti on selles, et ette teada, et need sellised tunded ja mõtted nagu tekivad ja väga oluline on, et mitte nagu tunda ennast kurvalt. See on üleüldse, eks ju, eluga ka, et lihtsalt kõike seda läbida nagu rõõmsalt, nagu lõbusalt, lõbutsedes. Ja leida sellest mingeid rõõmsaid asju, sest et siis saab nagu viuhti selle läbi ja mina olen seda sorti, kes alati alustab ja ei saa nagu püsima jääda. Eile see oligi niimoodi, et kuna ma olen väga harjunud nisu sööma, siis mul kohe oli nagu imelik, et mul kõhu täidet nagu ei olnud või et juba see, ma tean, kui ma likvideeriks endal nisu, ainult nisu, enda menüüst, siis ma oleksin kogu aeg terve. Miia, saad praegu kinni panna. Aga eilse ma pidasin hästi vastu. Mul oli lihtsalt see, et kuna ma ei olnud arenenud nagu siis, et mida ma siis nagu söön, kui ma nisu ei söö, kuigi väga palju on süüa. Ja ma sõin igast suppi ja ma sõin puuvilju ja õhtuks ma ostsin endale lõhe ja minul nagu lemmik söök on lõhe. Ja minu lõhe söömine tähendab seda, et ma ostan endale siukse väikse selle lõhe sealt letist on ju. Panen selle lihtsalt taldrikule, panen natukene wasaabit peale, nuga kahvel ja ma söön. Ja ma söön teda toorelt, ma söön teda nii nagu ta on. See on minu lemmik. Kui teda nagu küpsetada, siis ma suudan teda nagu vähem süüa või siis see rasv on kuidagi nagu teistsugune minu jaoks, et siis mul nagu hakkab nagu kiiremini kõht valutama ja süda läheb pahaks, et see on nagu natukene teistmoodi minu jaoks, et mulle see toores liha sobib. Aga nüüd siis täna on olnud täpselt sama päev, ma ei ole söönud nisu ega magusat suhkrut. Ma tegelikult praegu polegi väga midagi söönud, et ma olen söönud puuvilju ja nii ja nüüd ma sõin kana ja nii. Ja täna on siis see, eks ju, teine ettevalmistav päev, homme hakkab puhastus ja täna õhtuks siis ma pean sööma pean sööma õhtusöögiks ehk siis õhtu enne puhastust söön lehtsalatit mõnede seemnetega, mitte pähklitega. Nii, ehk siis ma lähen ostan mingit lehtsalatit või tegelikult siin ma olen praegu ema juures, emal oli ka mingit spinati neid lehti. No ma pean nii poodi minema, sest et homseks ette valmistada ja ma ostan seemneid, mulle meeldivad need siuksed imelikud, siuksed suured seemned. Ja siis sellele kastmeks pigistada peale sidrunimahleina ja neitsi oliivõli. Nii et õhtuks praegu ma võin süüa mida iganes, aga õhtuks niimoodi mingi 6 ajal siis ma söön seda salatit. Nüüd ma siis räägin ära, mis see puhastusel, mida ma hakkan sööma ja mida ma pean ette varuma. Nagu ma ütlesin, ma proovin seda teha 6 päeva. Mul pole mõtet ütelda, mida süüa ei tohi, vaid pigem ma ütlen ainult, mida süüa tohib. Lehtköögiviljad, igasugused salatid, lehtkapsad, spinat, lehtpeet, juurviljad, porgand, kaalikas, pastinak, peet, mugulsipul, küüslauk, ingver, maguskartul,
suvi ja talikõrvitsad, avokaado, kodumaised marjad, puuviljad, sidruni või laimi mahl, oliiviõli, kookosrasv, maitsetaimed, vürtsid, rafineerimata sool. Siin on ka kirjas, et oluline on, et nendes viljades, mida ma söön, ei oleks kahjulikke keemilisi väetisi, pestitsiite ja herbitsiitide jälgi või neid mingid märgid. Et seda on väga raske. Ma ei kujuta ette, sest et ma ju ostan ikkagi nagu supermarketist enda asju. Kuigi ma ostsin mahe kaalika. Kaalikas. Ei seda tuleb süüa lihtsalt. Ja kui võtad ravimeid, siis süüa rohkem on ja kõik nii. Mina ravimeid ei võta, nii et sellega pole probleemi. Puhastuse ajal tuleb juua päevas regulaarselt sidrunivett. Lihtsalt vesi ja sidrunimahlaga segatult ja vähemalt 2 liitrit. 1-2 klaasi enne hommikul peale ärkamist, siis hilishommikul ja pärastlõunal. Minu poolest võib kogu aeg seda vett juua, on ju. Ja mitte külmana, vaid siuke toatemperatuuril või isegi soemana. Ja siis, et kui toitu süüa, siis väga hästi mäluda, hingata, tegeleda ainult söömisega, mitte millegi muuga sellel ajal. Pärast igat ampsu siis korra hingata, on ju, et mina olen selline, kes kogu aeg rahmib, on ja ma arvan, et paljud inimesed rahmivad, et see, kui olla rahulikult süüa, siis sellel on hoopis mingi teine. Siis saab üldsegi nagu nautida seda, mis on ja siis hakkab seedimine juba nagu paremini pihta suus ja kõhus ja kõik nagu läheb paremini. Aga seda on väga raske teha ja ma tean, et seda on raske teha. Sest et kogu aeg on nagu tamp taga ja. Siin on kirjas, et närida suutäit 30 korda. Ma ei hakka ausalt öeldes lugema, ma tean, et kui ennast rahulikuks ajada, siis saab kõik nagu saab selle tunde kätte, et millal on see, et ei ole selleks ruttu taga, vaid et nagu süüa, siis süüa, kui süüa, siis süüa. Ja siis, et pärast 7 ei sööks puhastuse ajal ja puhastuse ajal minna magama kell 10 hiljemalt, sest et kell 11 hakkab maksatöö, on mingi hästi intensiivne ja ma usun seda. Üldse see puhastus on lihtsalt nagu koormust vähendada nagu organismile, et ta saaks tegeleda enese tervendamisega, sest et keha ju terveneb ise, eks. Kui me jääme haigeks, on, siis me saame ju ise terveks. Meil, eks ju, et selline on keha ja see ongi lihtsalt aeg, kus lasta tal teha enda tööd. Ja mis on siin ka nagu ette öeldud, et nagu palju peab magama, sest et ikkagi kui mürgid väljuvad kehast, siis tuleb ikkagi ju sellise nagu halva tundega või haigustundega, et igasugused need emotsioonid võivad üles tulla, on ju, viha. Kava näeb siis välja selline puhastuse ajal, ehk siis minu jaoks hommikul peale ärkamist joon 1-2 klaasitäit sidrunivett. Hommikusöögiks on roheline smuuti, mille koostisosi ma siis pärast räägin, on ju. Ja seda tuleb süüa aeglaselt ja kui sööki, eks. See on hommikusöök. Siis umbes tund aega enne lõunasööki jälle juua 1-2 klaasi sidrunivett. Lõunasöögiks 2 kuhjaga supilusikatäit, neid hapendatud juurvilju, mida ma tegin ja ma võtsin nad siia kaasa. Nad peavad tegelikult veel homseni seisma, aga ma panin juba osa purki, et ma saaks nagu kaasa võtta siia, kuna ma olen praegu liikuv. Ma panin nad siia purki, kuigi ma peaksin praegu veel kaant lahti hoidma, sest et ma saan aru, et kui gaas on peal, siis nad ei hapne enam. Et kui ära võtta, siis ta veel hapneb. Ja et see ongi, kui 3 päeva möödunud, siis panna gaas peale ja külmkappi, et siis ta ei lähe nagu üle ja nii. Aga praegu ta mul peaks veel lahti olema, nii et ma hoian teda siin lahti. Ühesõnaga lõunasöögiks on siis 2 kuhjaga supilusiga kuhjatäit neid juurvilju. Noh, kus see pall on? Nii, ja
seejärel süüa rohelist salatit ja juurviljasuppi. Ja juurviljasuppi asjad ma teen ka. Need ma pean juba täna ära tegema. Oh my gosh. No jah, jälle enne õhtusööki umbes tund aega enne juua jälle sidrunivett. Ja õhtusöögiks on jällegi 2 kuiaga suppilusikatäit hapendatud juurvilju, siis juurviljasuppi ja kui on soovi, siis avokaadot, soola, pipra ja sidrunimahlaga, kui on soov. Ja vahepalad, mis siis vahepeal süüa, kui tunnen ennast näljasena, sest et eesmärk ei ole ennast näljutada, on süüa kas siis millal iganes seda juurviljasuppi, avokaadot, on väga tore. Neid sama hapendatud juurvilju, õuna, pirni ja marju. Neid võib nagu kogu aeg süüa. Et enda näljutamine pole eesmärk. Ma tean ka öelda, et minu arust pärast 3. päeva ei taha seda supi lõhnagi tunda. Või noh, siis lihtsalt ei söö midagi. Minul vähemalt oli eelmine kord nii, et lihtsalt nii palju seda ühte sama ja midagi muud ei saa võtta. Siis lihtsalt ei söögi midagi. Või minul vähemalt oli nii. Siis ongi ainult, nagu see smuuti on hommikul väga hea. Nii, aga ma räägingi siis ära, mida oleks vaja siis ette valmistada või ette osta, kui nüüd mul homme hakkab puhastus. Nii, mul sai teisel masinal sai aku tühjaks, ma jätkan sellega. On vaja osta sidruniteks. Nüüd roheline smuuti. 1 tass külma vett, 4 peotäit lehtköögivilju, näiteks spinatilehed, lehtkapsas, lehtpeet, eemaldada varred. 1 banaan, 1 peotäis marju, näiteks maasikad, vaarikad, mustikad, pohlad, jõhvikad, astelpaju, marjad ja nii edasi. Võivad olla ka külmutatud. 1 avokaado ja kookosrasv. Ehk siis vesi, lehed, banaan, marjad, avokaado, kookosrasv soovi korral. Ma arvan, et ma ei osta eraldi kookosrasva, ma tean, et see on kallis. Ma panen sinna seda natuke õli lihtsalt, kuigi avokaado on ka päris siuke õline. Hapendatud köögiviljad ma juba eelmine kord näitasin, on ju. Ja roheline salat, mis on siis lõunasöögiks oli, on ju. On tumerohelised värsked lehed, rukola näiteks. No rukola, ma arvan, ma võtangi rukola. Lehtsalatid, roomasalat, värsked hakitud maitsetaimed, petersel, till, basiilik, tüümian, koriander, sidrunimahl või laimi, oliiviõli, rafineerimata sool. Ja lisaks, kui on soovi, kas rosinad, kuivatatud marjad, küüslauk, värske ingverijuur, sibulapealsed seemnetaimed. Kuule, see ajas hoopis huvitavamaks, et küüslauku sellele kastmele lisada ja ingverijuur ja kõik nii sibulapealsed. Nüüd on juurviljasupp, mida siis võib kogu aeg süüa, on ju. Valmistada suur poti täis ja tõesti suppi valmistada suur poti täis, sest et seda peab jätkuma. Supi tegemine on nii suur asi, on ju. Ja siis kui suhendada, siis ainult 1 portsjon korraga, on ju. No muidu ta läheb pahaks või liiga palju kuumutada ei ole vaja. Koostisosad on 1 suur sibul, siis oliiviõli, 8 küüslauguküünt. Nüüd erinevad juurviljad ja kõrvitselised. Vali järgmiste hulgast. Porgand, bataat, kõrvits, pastina, kaalikas, naeris, Jaapani redis, peet sobivad kõik juurviljad, kuid mitte tavaline kartul, sool ja pipar, ürdid ja vürtsid. Põhimõtteliselt kõik paned potti ja keedad ära. Ja vahepalaks õunad, pirnid, avokaadod, marjad. Ma vaatasin siit uuesti üle puuviljad, mida süüa ja siin on tegelikult virsikud ka ja praegu on meil virsikute aeg ja neid virsikuid ma sööksin küll. Igasugused marjad, õunad, pirnid, ploomid. Siin on eraldi lõik sellest, et teraviljad. Muidu nagu puhastuse ajal teravilju ei söö, aga kui võtad ravimeid, siis on siin konkreetne nagu selline viis, kuidas siis neid leotada ja keeta neid teravilju. Et nagu oleks, ma ei tea, ilmselt ravimite jaoks on vaja, et midagi kõhus oleks ja see on siuke riski business. Et seda puhastust ei tasu teha, kui sa oled mingite ravimite all, et see on ju arstiga pead rääkima. Nii, ühesõnaga ostunimekiri on mul siin kirjas. Ma ütlen, panen need endale siia. Ma olen nii vägev ja see videomeister, et ma oskan panna kõik pildid ja nimed siia. Ja ega siis muud polegi. Et praegu ma lihtsalt olen rääkinud selle retsepti ära ja
ja edaspidi, eks ma siis räägin lihtsalt, kuidas mul tunded on ja kuidas ma vastu pean. Ja mul oligi eile niimoodi, et kuna juba ma tegin nagu magusa ja selle nisuga pausi on ju, siis mul on kohe nagu tekib selline abituse tunne või see on nagu kõik nagu siuke mentaalne või nagu vaimne värk, et ma arvan, siit võib päris huvitavaid asju nagu tulla ja mul ongi, et vaat minul sugusel lihtsalt on nagu raske sellist asja teha, aga ma tean, et ma olen selleks võimeline ja see on lihtsalt, kuidas ennast nagu häälestada ja mind aitab sellel puhastuse teel, ma arvan, püsida see, et ma siin räägin, on ju, enda tunnetest, mõtetest ja see nagu hoiab mul nagu mingi kohustuse. Ja samas see on mul lõbus tegevus. Mulle meeldib monteerida seda asja ja seda panna huvitavat ja see mulle nagu lihtsalt see aitab mind. Mul on praegu mingi kevadine see allergia, midagi õhus on, siis mul on nina kogu aeg vesine ja natukene siit kuskilt kogu aeg nagu paistes, silmad niimoodi veel ei sügele, aga on tunda, et midagi toimub. Et jah, ma lihtsalt siin siis möllangi niimoodi. Ja siis kõiki neid protseduure, mis ma rääksin, on ju see kuumarätiku massaaž ja siin on mingi Epsomi soolaga protseduur. Ma ei tea, mis see Epsomi on, aga seal on igasugused, et näohooldus, juuksehooldus, lõõgastav vann, jalavann, päiksepaiste on ju, aeglane hingamine, see joogaboks on ju, igasugune hingamine. Et need ma kõike teen ja siis saab seda jälgida. Ja nüüd ma käin ostan endal poest asjad ära ja ma siis selle video lõpus siin nüüd näitan, kuidas ma seda suppi teen. Kuigi siin pole vist midagi väga huvitavat, aga teeme ikkagi on ju. Nii, ma käisin poes ära ja ostsin kõik, mis nagu praegu peaks toimima. Ma arvan, et võib-olla supi jaoks ma ostsin liiga vähe, et võib-olla ma pean seda mingi hetk uuesti tegema, aga siin on ta mul kõik nüüd välja laotatud. Mis ma siis ostsin? Lehtsalat, basiilik, sibulapealsed või mis iganes nad on, suvikõrvits, ma arvan, see läheb ka suppi oli, on ju, küüslauk, ingver, beebispinat, see läheb smuuti jaoks, rohelise salati jaoks on rukkola, smuuti jaoks ja niisama söömiseks ka on avokaado, siis smuuti jaoks pirnid, ma ostsin kirsse, mulle meeldivad ja maasikad, need ja pirnid ja õunad on nagu vahepalaks, supi jaoks veel on kaalikas, ma ei tea, miks on vist piisavalt, siis ma ostsin juursellerit, mulle maitseb see supi sees, peedid, porgandid, sibulad supi jaoks, eks need on need seedrimänni seemned, mis mulle meeldivad. Salatis, need ma röstin ära ja teen endale, panen salatisse ja sidrun, eks ju. Noh, on küll, tundub nagu midagi oleks süüa, aga kui ma siia ikka välja laotan, siis nagu on ikkagi kuidagi vähe. Oli on ju supp, smuuti, need juurviljad mul on juba enne tehtud, eks. Neid popsin sisse. Ja neid salateid ma ostan jooksvalt juurde. Ma juba ootan seda smuuti tegemist. Need külmutatud marjad, jube kallid, kui tahta Eesti omasi osta. Oh my god, ma vaatasin mustikad, siuke karp, 6 €. Karm. Okei, ma teen homme supi, sest et kell on juba nii õhtu, et ma ei hakka siin suppi haaritama, et see jääb homsesse videosse. Aga okei, ikka näeme siis esimesel puhastuspäeval. Okei, tšauki.